Malawi Brief. Pamene anthu akukambabe zokhuza na msonkhano wa atolankhani umene chipani cha MCP chinachita, naye Comrade Mtanyiwa sizinamuduse. Iyeyu wayikapo mlomo wake pamene wauza MCP kuti sikuyeneka kukhalanso pafupi ndi kumaseka anzawo pa mavuto amene iwonso anali nawo. Tamveserani zosatirazi. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Nkhani tuzimene zavuta ndi nkhani za ma press briefing. Kufunsa kuti press briefing imene inali yakuti chani, akuti inali yokhuzana ndi nkhani ya mafuta. Mafuta amene anasowa mu nthawi imene tikupita kukaponya mavoti, mafuta awo iwo sanapezeke. Lero mafuta awo asowa chifukwa chonoti kuli nkhondo imene ikuchitika, ndipo maiko ambiri akuchita experience mavuto amafuta amenewa. Lero ena kusavuka ndikupita kukakhala pansi ndikumakataya nthawi ndikumakakambirana za mavuto amafuta amene ali mdziko la Malawi. Choyamba mukanayamba kuzifunsa kuti kumene tikulowera kukakamba za mafutako, kodi ife sizinatichitikire? Kodi anthu pamene timakaponya mavoti, anthu samapita kukaponya mavoti mdziko muno mulibe mafuta? Mukanayamba mwakambirana kaye musanapite ndikukakhala pamene pacha. You just waste your time, you waste your money kupereka kwa media ndi ena otero. Komabe mwina kwa inu sisina kukhuzeni chifukwa kuti ndalama zimene mmapereka ndi zimenenso munatibera ife Amalawi. Forex imene mmayiyankhula, forex imene inakuvutani, DPP imene imachoka mboma inasiya ngongole ndalama zingati? Tiyambe ndi mafunso amenewo. DPP imene imachoka mboma inasiya ngongole ya ndalama zingati? Inu mmene mwachoka mboma mwasiya ngongole za ndalama zingati? Ndeti kaitenga 4 trillion imene anasiya DPP, inu mtu mukulowa mboma 4 trillion, ndipo 4 trillion imeneyi inali ya nthawi ya Mai Joyce Banda, nthawi ya Peter Mutharika, ndikubweranso nthawi ya Peter Mutharika imene muna mulanda boma. 4 trillion tikhoza kuphatikizaponso Abakiri Muluzi anasiya kena kake kochepa, tikakaphatikiza pamenepo kakupanga 4 trillion ichi. Lero dziko la Malawi lili ndi ngongole yokwana 21 trillion. Nde mutenge 21 minus 4, 17 trillion. 17 trillion muzaka 5, muzaka 6 zimene chipani cha MCP chalamula changongola 17 trillion. Nde anzawo zipani zitatu zimene zinalamulira muzaka 7 ka muzaka 10 ka muzaka 14 ngongole yawo inali 4 trillion. Nde lero akubwera aziyankhula atikutuza ife Amalawi zochita. Sitikusowaso usogoleri nde tili nawo uli wabwino, tingodikira nkhondoyi ime. Chifukwa nkhondoyi ikatha ndi pamene tizabwere ndikulizuzula bomali. Koma osati pano nkhondoyi ithe nde tione kuti mafuta aja, magalimoto alipo onyamula, masitima alipo odusisa kuchoka uko kupita uko, nde tizabwera ndikunena kuti DPP apa muna misireso chani. Koma panopa ife Amalawi tikudziwa kunena kuti mavutowa abwera chifukwa cha nkhondo imene ikuchitika. Press briefing imeneja 0 out of 10 munangoona kutaya nthawi yanu
munangoona kuti aya nthawi yanu amene munali ndi ulendo wopita ku mitundu mukanatha kupita ku mitundu, amene munali ndi ulendo wopita ku Mbavi mukanatha kupita ku Mbavi, amene munali ndi ulendo wopita ku Chitedze mukanatha kupita ku Chitedze, amene munali ndi ulendo wopita kumvera mukanatha kunyamuka nkumapita kumvera, but you just waste your time kuononga nthawi ndi energy popanda ntchito. Amalawi mavuto amene tili nawo ife siausogoleri panopa ndione kuti tonse tibwere pamodzi tithandizane kuyendesa dzikoli. Nchimene chikufunika ife ma activist tithandize nawo kuyendesa dzikoli. Kofunika kudzudzula tidzudzula, tibwera tinena. Ndabwera ndi nkhani imene MCP usana ndi usiku sikugona yafika paja pogwiritsa ntchito a polisi kuti agwetse boma la DPP. Ndabwera madzulo ano kufuna kuulula zimene zikuchitika ndi akuluakulu ena ku area 30 komanso kuphatikiza akuluakulu ena a chipani cha MCP maupo amene akuapanga kuti athane ndi chipani cha DPP. Chipani ichi tinachifera bulu, chipani ichi cha DPP ichi tinamenya nkhondo ndi Wabakiri Muluzi, tinamenya nkhondo ndi Aboni Kalindo, tinamenya nkhondo ndi Amunyanane, Amphongo Wanyani, Papiri la Mulanje, tinavutika ndi Amakatani, tinavutika ndi Alaitoni Mangochi, tinavutika ndi Akachenje, tinavutika ndi a game changer a Steve Chimwaza, a Miriam Mzembe. Tavutika kuti DPP ibwere mboma. Sitilolanso kuti munthu wina abwere mwachibwanabwana kunena kuti achose DPP palibe kulowera pa window. Ulendo uno all the tactics we know kuti mupanga izi mufuna mutulukire apo mpange chonchi ndeta kutulukirani. Madzulo ano Comrade Ntanyiwa ndikubwera ndi nkhani imene yachitika, ndipo ndikufunanso ndiuze uthenga umene uwu olemekezeka Mukito komanso olemekezeka Norman Chisale kuti akuyenereka maso awo kwaika patali. I said this is Comrade Ntanyiwa Limpopo FM. Chipani cha MCP sichingabwere kuzatuza ife nzeru. Amagula fetereza ku Buchala. Pamene ku Buchala aliyesa amakudziwa kuti mukapita ku Buchala chimene mmakagula ku Buchala ndi nyama. Koma MCP imapita ku Buchala lero kufuna izituza zonena kuti government to government wa mafuta. MCP tabakhala nikai muone mmene kumawawira kukhala kunja kwa boma. Mwina mukhoza kuphunzira koma ulendo uno ndi pali zaka zonena kuti muzabwerereso mboma. Ndimakonda kulangiza pamene ndikubwera kuthandiza, ndimakondanso kulangiza. Chigawo cha kumadzulo kuno uthenga wanga ndikufuna upiteso ku chipani cha DPP. Uthenga wanga ndikufuna upite ku chipani cha DPP. Pali nthawi zina mavuto akamachitika angakhale mbanja mukamachitika mavuto siyana chimene anthu amapanga mbanjamo kapena pamusipo ena okhulupirira zikhulupiriro amathamanga kunena kuti tikapeze zinanga ombeze, okhulupirira mapemphero amati aitane abusa atipempherere. Ndesi tikudziwa inoyo
chisankho ku DPP. Chisankho chimene muchisankhe inuyo kumene koko ndi mapemphero ndikupita kwa sing'anga kapena ndikungoitana mwamtendere ndikukhala pamodzi. Uthenga wanga upite kwa president a dziko lino chigawo cha kumadzulo kuno kunena kuti ena mwa mavuto amene akugwa ndikuchitika mwina nkukhala mkwiyo wa mulungu chifukwa chonena kuti kuchipani anthu mwina sakugwirizana. Nkutheka mwalo wa mboma pali mikwingwirima ina imene ilipo pakati pa anyamata anu ndi asikana anu. Inutu ndinu achikulire nde ndisacha honorable kuti anyamata honorable enawo ngatiso asikana. Ndikanakonda kunena kuti a president achipani cha DPP olemekezeka apita Mutharika. Taitana nani muitanane, choyamba taitana nani mukhale pansi muchite evaluate kuti kodi miezi 7 imene talowayi amalawi tachitira chani, kodi zimene tachitira amalawi ndi zabwino kapena ndizoyipa, amalawi akukondwa kapena sakukondwa. Mukachoka pamenepo muchitenge chipani chanu kunena kuti ngati ifeyo chipani ndipati pamene tachita bwino ndipati pamene tisanachite bwino. Ndimafuna ndipemphe zinthu zimenezi ndizofunika kwambiri. You need to evaluate kunena kuti mwalo wa mboma ngati chipani mwachita chani, anthu akukondwa sakukondwa, pamene sakukondwa ndipati, pamene akukondwa ndipati. Mukakonza zimene zizi ndikutha kuona utsogoleri ukhale wabwino ndipo Malawi amva kukoma. Ndifuna ndikupemphe na president bweresano umodzi muchipani cha DPP ngati mmene munapangira nthawi iji. Bweresano umodzi pakati pano ma vice president anu onse amene muli nawo mubwere nawo mukhale nawo pamodzi. Ngati ali ndi mavuto ma vice president iwo mukhale nawo pansi mwauze kuti vuto ndirakuti, vuto ndirakuti, vuto ndirakuti, musendera limodzi. Muona DPP iyenda bwino ndipo amalawi ambiri azayikonda DPP. Tisamunyoze Gangata. Gangata anagwira ntchito yaikulu Central Region. Ndi chifukwa chake lero mukuona ma press briefing iyo osewo ma press briefing iyo akubwera chifukwa cha Gangata anamenya paliwombo samamvesa. My Jenny answer ngati kuli ndani wa MCP ndi My Jenny answer, ngati kuli ndani wa HRDC ndi My Jenny answer, chifukwa HRDC anampangira maupo Jenny answer ndi kummachira kunena kuti atule pasi udindo. Ndani sakudziwa ku Malawi ndesi singatheke kunena kuti My Jenny answer apite azikayankhula ndi anthu aku MCP, chifukwa pali anthu ena akunena kuti My Jenny answer akumayankhula ndi anthu aku chipani cha ku MCP. Azikayankhula nawo kuti cha anthu amene iwo anamuchosa pa udindo kummachira kunena kuti My Jenny answer mpaka anafika paja pomutchula dzina kumpasa dzina kunena kuti Mai Madando. Mwaiwala Malawi ndikunama kapena sindikunama? Lero munthu amene anapasidwa dzina lokuti Mai Madando angapite ndikukaenda limodzi ndi anthu amenewo. Chenti chose kantima kameneka kunena kuti My Jenny answer akuyenda ndi ena aku MCP kapena akuyankhula ndi ena ndi aku MCP. Ndi zonsezi kuti zitheke zikutengera president wa chipani cha DPP apita Mutharika kuti muitanise ma members anu nonse, muitanise anthu onse mukhale pansi. Ndinane naso kale ndinapempha kunena kuti mukhale pansi mwapempheso anthu za makampus muzitenge muzisiye uko. Pasakhale kampu ina iliyonse nonse mungoenda ingokhala kampu imodzi yapita Mutharika. Ndemuyende limodzi mpaka mukafike uko.
muone DPP 2028 muone 2029 mmene izakulikire mmene izakhalire pa ground. Whosoever amene ku DPP muzamusankhe kuti uyu tamusankha kuti ayimirire chisankho cha 2030 amalawi muzaona azamukonda. Kaya munthu azakhala kuti ali ndi dzina kaya sazakhala ndi dzina koma chifukwa chakutumikira kwanu kwabwino amalawi azakukondani. Ndi pempho langa kupita ku chipani cha DPP. Ena ndikatero amanena kuti IMCP ampasa ndrama. Ineyo amalawi ndifuna ndikuwuzeni ubale wanga ndi azisogoleri a DPP uli bwinobwino. Anthu ena amaona ngati kuti ubale wanga ndosokonekera. Ubale wanga ndi azisogoleri a DPP ubale wanga ndi wabwino. Chimene chimandisangalatsa ndikatulutsa audio amandiimbira foni. Zikomo kwambiri Comrade Ntanyiwa kumene kuja ndekukhala ulangizi ndi umene ukufunika. Munthu amene amakonda chinthu akaona pakulakwika amathamanga ndi kukakonza. Ine sindizasiya kudzudzula chipani cha DPP chifukwa ndimachifunira zabwino kuti chisachokemo m'bomapo chifukwa ndinavutikana nacho. Anthu amafuna kunditha ineyo chifukwa chofunira zabwino chipani cha DPP. Anthu amandisaka ine, anthu amamusaka Wabakiri Muluzi chifukwa chofunira zabwino. Ndi anthu ambiri amaona kunena kuti tikabwera ndikuyankhula za DPP amatitayukira DPP amene uja kugwirizana ndi HRDC. Ina HRDC ndikazwira kuti ngati nambala ya HRDC ndilibe ndikayiziwira kuti ifeyo timakonda nde tikakonda chinthucho ngati pena chikulakwika timabwera ndikuzuzula. Ngati akazanu sama kuzuzulani muziwe zonoti sama kukondani aliso ndi wina pambalipa. Ngati amuna anu sama kuzuzulani mudziwe zonena kuti aliso ndi wina pambalipa. Amaziwa zonoti olo inu mutapanga za uchisiru azapita kwinako. Koma ifeyo tikamkonda munthu timamuuza munthu mkulu apa simunapange bwino apa pangani chonchi apa pangani chonchi. Ndifuna ndiuze mtundu wa Malawi ineyo sininganame lero siningabwere pano kunena kuti abeni phiri ndine pali udani. Ine ndilibe udani nda abeni phiri. Ine nda mwanamveka palibe udani wina uliwonse nda mwanamveka. Ine ndagangata palibe udani wina uliwonse ndagangata. Ine ndi mayimbirizi palibe udani wina uliwonse ndi amayimbirizi. Koma ndimangobwera ndikuzuzula ndikuyankhula zofunika kuti ndiyankhulezo iwo ajazitenge azigwirise ntchito. Ndi pali ena akumabwera ndikumakuza dziko kukhanga kuti akuchipani cha DPP akudana nane. Ineyo palibe udani wina uliwonse. Ndipo mukhoza kukhumudwa kuti nditenge conversation ya munthu wachikulire wina ndikuyankhulana naye kumacheza naye. Mukhoza kudabwa kuti anthu amakukonda ni chonchi. Koma alipo anthu ena amafuna azibwera kubweresa ukavuwevuwe zinthu zimene sizingatheka. Nkhani yanga yayikulu madzulo ano ndimene ili yomvesa isoni yachoka ku area 30 komanso ku chipani chija cha MCP kunena kuti pali maupo amene akukonzedwa. Pali maupo amene akukonzedwa kuchokera kwa zisogoleri a chipani chija cha MCP komanso akuluakulu ena a polisi amene akugwira ntchito ku area 30. Uthenga wanga ndikufuna upite kwa a Deputy Inspector General amene wandi olemekezeka bwana Kaira. Mukuyenera kuyenda ndikukhala mosamala. Apolisi anzanu akukupangirani maupo. Apolisi omwe akupanga izi akulumikizana ndi akuluakulu a MCP komanso ndi akuluakulu ena amene mukugwira nawo ntchito ku area 30.
nkhani imene yavuta pali kagulu ka polisi komwe kakutchulidwa dzina lonena kuti antikaira. Kaguluko akapasa dzina kunena kuti antikaira. Cholinga chawo anthu amenewa akuti afuna athane ndi a Deputy Inspector General Bambo Kaira. Anthuwa akusogolera zimenezi ndi akuluakulu ena amene akugwira ntchito ku area 30 komanso ena akuluakulu IMCP. Cholinga chonena kuti boma la DPP lidane ndi akaira, linene kuti palibe ubale wabwino pakati pa iwo akaira ndi apolisi. Izi ndizochita kukonza onena kuti pali kagulu ka polisi kamene kena kakumalemba nkhani pa social media zokhuzana ndi akaira. Neife ali Mpopo FM tatulukira tapeza cholinga chawo akufuna kuti athane ndi akaira, ndipo boma la DPP linene kuti akaira sakukwanisa ntchito. Amalawi musayiwale kunena kuti akaira ndi aja analepheresa kuti apolisi awombere matiye gasi, analepheresa kuti zigawenga za MCP zikaponye matiye gasi ku mademonstration amene anachitika ku Blantyre. Kuchokera pamenepo anazapanga transfer akaira ndi kuatumiza ku Luchenza. Lero a DPP anamtenga munthu uja malinga ndi maphunziro ake abwino ndi kumpasa udindo wa Deputy Inspector General. IMCP sakukondwa ndi akumpangira maupo Kaira uja. Choncho kuli anthu amene ali ma police unit komanso ma police station ena mmaboma amene ntchito yawo yoti athane ndi Deputy Inspector General. Tili ndi Inspector Chitwere amene akupezeka ku Ntchisi, ndipo pali Inspector Ankhoma amenenso ali ku Ntchisi. Ku Ntchisi komweko kuli Sub Inspector Kambalu. Amenewa ndi amene akuchokera ku boma lija la Ntchisi. Apolisi amenewa akuchokera ku boma la Ntchisi. Inspector Chitwere komanso Inspector Nkhoma komanso Sub Inspector Kambalu. Apolisi atatu amenewa ndi amene akuchokera ku Ntchisi. Ena akulemba zinthu pa social media, ndipo ena apasidwa ntchito yonena kuti achite ndi akaira. Ndiye pali Inspector Chidawati amene wanso akuchokeranso ku Ntchisi, ndipo pali Sub Inspector Kapita amenewa ndi akukasungu, ndipo pali Sub Inspector Keni Chibwana amene wanda kuzomba, ndipo pali Sub Inspector Kajawa amene wanda ku Mchinji, ndipo pali Sergeant Chipiriro Adamu amene wanda ku Lilongwe, ndipo pali Sub Inspector J Kamuyambeni amene wandi aku Nchewu. Apolisi amenewa ndi amene apasidwa ntchito chonena kuti athane ndi Deputy Inspector General Kaira. Ndicholinga chonena kuti boma la DPP lide nawo kukhosa Kaira lachose udindowa lachise udindowa. Ngemu imeneyi sigwira. This is Comrade Ntanyiwa pari Mpopo FM. Ndikatero siyade pomwepa tikumane mawa. Zibwirikiti ndesi zikutha pamenenso Malawi akudusa muzovuta kwambiri. Sindikukhulupirira ngati inunso muganiza ngati ni nthawi yabwino yoti anthu tizitha kuloza nazala, kapena ndi nthawi yabwino yoti tikhale pamodzi ndi kumanga mfundo imodzi yoti tithenso kuthana ndi mavuto amenewa, chifukwa mavutowa sakuona nkhope, sakuona mtundu, komanso sakuona chipani. Mwa nthawi zonse maganizo ena aliwonsewo
makamaka pa nkhani imeneyi ndiololedwa pa channelchi, ndipo mutha kupereka maganizo comment box kumenenso timatha kuwerenga ndi kuyankha zomwe mwalembazo. Choncho pitirizani kupanga subscribe komanso osayiwala kupanga turn on ma notification kuti ma video amene timaponya tithe kumayendera limodzi. Mwakoma nonse.